Ntawm no yog ntawm tus txiv tsav zeej lub tsev, hnub no nws ho tias tus tub lub tsev, tus tub lub. Quay cho YouTube. No. Ntawm no tus txiv thaj caum li, tseem hluas kiag tsis tau poj niam li os.